mängi eesrünnakul on Vitali Kuusev, number 9, loomulikult. Aga tundub, et kõik on valmis. Kuuliko paneb vile suu ning 32. ja viimane esiliiga voor kahe suure vastasseis. Pärnu Vaprus paneb pallimängu. Ronaldo Tiisma siis nende just seda tegi. Ensalu nurgalöök. Seal kukutakse ja näitab Kuuliko penalti punktile. 8. minut, Rocco Mõttil juba käed taevas. Penalti tuleb. Ja Oogo Roodnik nähtub, et saab siin kollase kaardi ka. No nii. Seni on siis meeskonnad omavahel mänginud. Tõenäoliselt saame erinevate ja päris heade nurkade alt pärast hinnata, kas oli või ei olnud. Aga Vihmoja paneb ära. 8,5 minutit mängitud ning juba esiliiga meistritiitli kindlustanud. Pärnu Vaprus läheb ta hooaja kõige viimases mängus juhtima. Ja tänab sellega ka vapraid karusid, kes jälle lauluviisi üles võtavad. Ja korja jookseb üle. Tulebki tsenderus Pulavkinilt ja penaltiga teisele poole. Penaltiga teisele poole. Pärnu mehed hoiavad seal peast kinni. Aga tundus küll õige olukord ja siit kaugelt, väga kaugelt nüüd pean ise oma silmaga vaatama ja tunne ära, kes see mees on, kes kollase saab. Aga tuli penalti ja Kuusev läheb nüüd ise ka seda penaltit lööma. Posti ja teine pall ja üle lööb selle Pulavkin. Ja ei suuda praegu siin Maardu kandikul pakutud viigi väravat vastu võtta. Ei Kuusev, ei Pulavkin ka lõpetuseks. Oleks see selline hea impuls küll kindlasti meeskonnul ülemineku mänge silmas pidades ja nüüd eksitakse. Sõmbal Jukk on kasti, see lööb ja lööb ära! Stanislav Sõmbal Jukk, äsja 16. sünnipäeva tähistanud noor mees, lööb juba oma esiliiga viienda värava. Tõeline läbimurde hooaeg on sellel noorel Sõmbal Jukkil ja siin ka esiliiga kõige kangema võistkonna vastu. Lööb tabloole, mitte 2-0 nagu praegu on, vaid ta lööb tabloole 1-1 ja kohalikud saa. Ikka väga hirmus kiire on praegu. Vahva vaadata, kuidas lihtsalt ühe mängu võitmine, mis tabeli seisu absoluutselt ei mõjuta, on ikkagi nii oluline, et Sõmbaljuk võtab siin ette, et Sõmbaljuk läheb ja paneb ära! 90+4! Eelmine nädal läks 90+4, läksid Maardu tiiti lootus, et täna 90+4 pannakse kodus. Ikkagi Pärnu Vaprus 2-1 paika. Olgugi, et esiliiga meistritiitel on Vapruse oma, see neid enam ei kõiguta, aga ma kardan, et paneb ikkagi Pärnakatele kaasa. Sõmbaljuk 90+4, kaks väravat Stanislav Sõmbaljukilt täna. Hiirmusvinge noormees on see ja kindlasti tasub selle mehe karjääril pikaajaliselt nüüd silma peal hoida. Ja ongi see kohtumine lõpenud. Dmitri Kuulikov lõpetab ära.